Un rato pasa, manera mi a notifica boso, nos a entrega na presidente di Parlamento un nota, den e caso aki un minderheidsnota, cu e vision, pensamento, alternativanan y posibel solucionnan di parti di fraccion di PPA pa loke ta trata e discusion cu ta andando na e momentonan aki, cu a worde bastante polarisa, mi tin cu bisa ultimo, pa loke ta trata Rijkswet. Manera ta conoci cerca bosonan di parti di nos fraccion, esaki no ta un topico di e ultimo simannan, manera cu el a bira na Aruba. Fraccion di PPA ya caba for di januari a haci un peticion pa reunion publico, un reunion publico cu awe, cabando september, ainda no a tuma lugar. No tabatin discusion cu comunidad y p'esey nos a tuma e paso tambe na juni, juli, di e aña aki pa cuminsa conversacion, rondanan di consulta cerca e gremionan den nos comunidad. Nos a sinta cu practicamente tur sindicato den e caso aki, como tambe tur gremio comercial, otro instancianan tambe manera OPA y otronan cu nos a trece dilanti e pensamento cu tabata tin pa por na un forma cu desde inicio nos a papia di crea un frente nacional pa uni e pueblo aki bou di un causa, mirando cu tin un polarisacion enorme cu nos tabata sa cu ta bay tuma lugar. Realidad ta awe cu contrario na januari, ora por ta fraccion di PPA tabata e unico cu ta papia riba e parti aki, awor aki nos ta mira cu tin un polarisacion serio tumando lugar. Polarisacion cu ta conduci naturalmente pa loke comunidad ta haya cu ta un distortment di e situacion, un bruhamento, caminda bo ta mira claramente cu e partidonan grandi, partido mep, partido avp, yun no ke carga responsabilidad, tur ta culpa otro. Fraccion di mep ta bisa cu ta un ley cu ta wordo firma y a wordo traha pa e gobierno actual, gobierno actual ta bisa cu ta un ley cu nan a ricibi y na final di dia e informacion cu ta sali pa comunidad e ora ta hopi bruha. Kada bia nos ta mira un documento mas ta bin dilanti, conceptonan cu a wordo traha den pasado y p'esey nos di fraccion di PPA awor a tuma e decision como unico fraccion y tiki straño cu ta zona mientras nos tin e rueda di prensa aki ta tuma lugar, e comision cu ta bay atende IPCO djasabra o otro mañan ta reuniendo. Parlamento di Aruba te dia djawe, ke men na 24 ora prome ku e delegashon ki ta sali pa Hulanda, no tin un eenheid den Parlamento pa loke ta trata e agenda, pa loke ta trata e standpunt, posishon di pais Aruba, i esaki naturalmente ta hopi di lamentá. E ta hopi di lamentá ora nos mira kiko tabata e posishon ku den pasado ta ta wòrdu tumá ora konan grandi ta wòrdu disí pa pais Aruba i sigur na momento ku nos a logra e estado outónomo ku nos tin dentro di Reino pa loke ta trata nos Staatse Apart.